jang găp djuai êpul lĕ ƀing găp khăp iêng găp dôk đĭ hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuai êpul ah, hruê anei drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam rŭng răng snăk. Kơ yua ya ngă, kơ klei rŭng răng, kơ klei jhat ñu, kơ klei ƀai ñu, kơ klei ñu ktư̆ juă anak Đêga čư̆ čhiăng, msĕ snăn, ih dlăng nik. Snăn yơh, drei ƀuh kơ jih jang klei si ngă, snăn kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă, ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng djŏ mrâo anei ôh dơ̆ng mơ̆ng ênuk aduôn knuih aê đưm drei dih. Snăn yơh, êlâo hĭn Yuăn klin bi mdjiê, tui si kâo thâo, anăn jing Y Ut Niê Ƀuôn Rit, Y Jut Hwing. Digơ̆ anei jing phung knhâo bruă Đêga drei, phung nai aê drei, msĕ snăn. Ƀiădah Yuăn klin bi mdjiê hĕ, msĕ si snăn. Ya ngă, ñu huĭ snăk drei knhâo bruă. Snăn yơh, anăn jing đưm đă dih. Diñu bi mdjiê hĕ gơ̆, jing nai pô mkŏ mjing hră mơar Đêga drei, boh blŭ Đêga drei, boh hră Đêga drei, ênuk Prăng dih msĕ snăn, ênguôt snăk găp djuai êpul ah. Anăn jing mnuih đầu tiên Yuăn lač tal êlâo ñu bi mdjiê. Bi tal dua, si drei ƀuh, diih kâo ih ksiêm nik, hlei ñu bi mdjiê tal dua, snăn mrâo anei, tal dua, čiăng lač msĕ si hruê anei yơh. Ih dlăng kơ Y Thim Ƀuôn Yă. Y Thim Ƀuôn Yă, sa čô mnuih knhâo bruă hriăm hră truh adŭ đại học. Leh anăn yang Y Thim mâo sang Êđê, mâo sang Yuăn, mâo êdeh ô tô, ñu pia hing kơ yang ang kčư̆ thư̆ thư rơman ƀâo brŭ êbŭng. Yang mă bruă giám đốc bảo tàng. Snăn yơh, yang dưi pioh dŏ dhar kreh aduôn knuih aê đưm. Ƀiădah si ngă, ih dlăng nik. Mâo mâo klei soh ôh mtam. Snăn yơh, thậm chí hlăm cơ quan văn phòng knŭk kna Yuăn klin mă bruă mbĭt anăn gơ̆ dê pioh dŏ dhar kreh. Snăn kơ klei dŏ dhar kreh anei, Yuăn klin huĭ snăk ưn yơh. Ya ngă ñu huĭ. Snăn drei ƀuh leh. Hruê anei, Yuăn klin dôk bi mdjiê, dôk bi rai drei. Snăn kơ klei ñu huĭ anei, jing aduôn aê thâo kơ mjeh mjiêng anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Snăn ñu huĭ snăk. Snăn yơh, ya ngă, ih dlăng kơ Y Thim Ƀuôn Yă, ya dŏ ñu mâo mâo, sang dlông ƀuăn êñan blah đang, ñu mkra mkŏ mjing. Leh anăn čeh yang băng gri, ñu blei pioh hlăm pưk sang ñu. Ñu pia jing hgơr, knah čeh tŭk čeh tang. Ya dŏ arăng čhĭ, hdŭm dŏ arăng čhĭ. Arăng čhĭ 1 triệu ñu blei dua, găp djuai êpul ah. Mtĭl arăng čhĭ, arăng čhĭ jih jang anăn kâo ƀuh 300, ñu brei 700, brei mơ̆ng adei mơ̆ng ƀañ ñu lač kâo ƀuh yơh. Msĕ si snăn. Ñu Yuăn lač, mâo mâo lŏ hơưi hơiêng kơ prăk ñu ôh. Snăn drei ƀuh mơak snăk. Ya ngă, ñu čiăng pioh dŏ dhar kreh aduôn knuih aê đưm. Snăn yơh, ñu pioh anăn. Snăn, thâo leh, drei ƀuh leh Yuăn bi răm, Yuăn bi rai jih leh. Sang dlông ƀuăn êñan blah đang, ti anôk lăn ih lŏ mdơ̆ng, ti anôk kyâo ih lŏ ngă. Ih ƀuh yơh, ƀiădah yang ăt ngă dưi. Msĕ snăn, yang mâo sang Êđê, mâo sang Yuăn, mâo čeh tŭk čeh tang. Snăn si ngă, anăn ñu pia nòi giống dân tộc, adôk còn duy trì bản sắc văn hóa dân tộc, adôk cồng chiêng Tây Nguyên đến nỗi UNESCO công nhận, djăp dŏ dô, dôk hơăi. Snăn yơh, gih dih, msĕ si kơbŭt čar gŭm Liên Hiệp Quốc arăng srăng êmuh. Ih lač ih sa čô Đêga, ti knhuah dhar kreh diih. Anei, sang Êđê, djŏ mơh yang lač. Anei čeh čing, anei sang dlông ƀuăn êñan blah đang. Ih srăng thắng. Yuăn, ñu thâo yơh. Ih pioh bản sắc văn hóa dân tộc, msĕ si dŏ dhar kreh ih. Nòi giống ih arăng srăng xác nhận, ih jing Đêga. Ih arăng srăng msĕ si kết luận ih sa čô mnuih bản địa, ih srăng mâo lăn, srăng mâo čar. Ih ƀuh yơh, Yuăn huĭ snăk, snăn yơh, Yuăn bi mdjiê hĕ. Ih ƀuh yơh, anăn jing msĕ si kâo lač mrâo anei tal dua leh. Tal tlâo, tal pă, tal êma, tal năm, msĕ si Y Muan, Y Ñuôl, Yuăn đầu độc ung thư dạ dày djiê. Leh Tiến sĩ Y Gi Niê mă bruă hlăm ñu pia dŏ Viện Nghiên cứu Cao su Cà phê tỉnh Đắk Lắk. Bi mdjiê leh mơh. Ih ƀuh yơh, nao sang thăm Hà Nội. Leh anăn Y Bliu Rul, anăn jing Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đắk Lắk. Ăt bi mdjiê leh mơh. Jih jang klei Yuăn ngă. Tơdah ih ƀun, si ngă, Yuăn mưč, Yuăn mač. Ih Đêga mâo klei dưi, mâo klei blŭ, si ngă. Tơdah ih mdrŏng, si ngă, Yuăn nač. Tơdah ih ƀun, Yuăn mưč mač kčuh ia bah lah. Anăn ih Đêga mâo klei blŭ. Ih krô, Yuăn tuh ia, ih mda, Yuăn tĭ kơnăt. Ih čăt jing Yuăn bi mdjiê, ih ƀun plei Yuăn dôk mưč. Ih tĭ rưč Yuăn čuh čuč. Si ngă, klei anăn ih ƀuh soh mơ̆, mâo mâo lŏ soh ôh, djŏ trip mtam yơh. Snăn yơh, jih jang kơ klei Yuăn klin tŭ juă. Kơ klei Yuăn klin nah mdjiê, kơ klei Yuăn klin dôk bi răm, dôk bi rai djuê ana Đêga. Snăn hruê anei ti anôk ñu nao. Snăn yơh, ñu nao ti kbŭt čar hgŭm leh ai. Ih dlăng nik. Snăn yơh, ya ngă ñu pia msĕ si sáng lập viên người thượng đứng lên vì công lý. Čih hră mơĭt kơ grăp mnĭt mông kơ klei Yuăn klin bi mdjiê drei ti ala dap kngư čư̆ čhiăng. Kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă plah mă lăn ala djuh drei. Snăn yơh Yuăn klin ñu huĭ snăk. Snăn, bản báo cáo anei, ñu nao kơ aduôn ai. Leh aduôn ai xem xét, ñu dlăng cuốn băng video anei. Snăn ñu srăng êmuh knŭk kna Yuăn klin Hà Nội. Hà Nội ñu huĭ snăk. Yua ya ngă, jih jang klei ñu ngă, ñu čiăng Yuăn lač sĕ mèo giấu cứt. Ñu kăp ngă, ñu kăp mdjiê, knhal tuč mâo mâo pô thâo ôh, djiê sĕ djiê ŭn, sĕ djiê mnŭ, sĕ djiê asâo, snăn yơh Yuăn čiăng. Ƀiădah hruê anei ñu mâo dưi ôh, msĕ snăn. Ñu ngă ƀiă đuč, tĭč tăk đuč, klei anăn jing ti anei mâo jih leh, msĕ snăn. Snăn yơh ya dŏ ñu ngă, mâo mâo lŏ hgăm ôh. Snăn yơh kơ klei ñu čhĭ drei kơ Arab Saudi, kơ klei ñu ngă jhat kơ anak Đêga čư̆ čhiăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê, kơ klei ñu mă krư̆ msĕ si nai blang, khua pô mtô Đêga drei ti Phú Yên, leh ñu mă krư̆ khua pô mtô Y Pum Ƀuôn Yă, ƀuôn Kmiên, xã Ia Drông, tỉnh Đắk Lắk, leh Y Krêč Ƀuôn Yă, ƀuôn Čư̆ Rnia. Snăn yơh hruê anei Việt Nam arăng dưm ñu hlăm số theo dõi quan tâm đặc biệt của Liên Hiệp Quốc leh của Hoa Kỳ. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih klei anăn hruê anei knŭk kna Yuăn klin rŭng răng snăk. Ya ngă, ih dlăng boh blŭ Phạm Thu Hằng si ñu lač. Ñu lač Việt Nam hruê anei si ngă, mâo mâo tuôm ngă jhat kơ phung đăo ôh. Mâo mâo tuôm krư̆ đăl phung đăo, mâo tuôm mă pưk sang phung đăo, mâo mâo tuôm mă Y Đêga đăo Aê Diê ôh. Ñu lač hmei mă lĕ phung msĕ si ñu pia hình sự đuč, ƀuh yơh, phung tlĕ dăp, phung pơčĭk pơčăm. Ƀiădah si ih ƀuh ñu ngă msĕ si klei ñu hưn. Ñu lač si ngă kơ Y Pum Ƀuôn Yă. Snăn vi phạm vào điều 116 Bộ luật hình sự. Ih ƀuh yơh. Anăn jing si ngă tội phá hoại chính sách đoàn kết. Leh anăn kơ Y Krêč Ƀuôn Yă tương tự msĕ snăn mơh. Vi phạm vào điều 116 Bộ luật hình sự. Ih ƀuh yơh. Tội phá hoại chính sách đoàn kết. Tui si djŏ, gơ̆ dê gơ̆ đăo Aê Diê. Mâo tuôm hŏng klei anăn ôh. Mâo tuôm mnăm pê, mâo tuôm djŭp hăt, mâo tuôm msĕ si mnăm biêr ôh, ngă klei ñu pia blŭ mgao tlao ƀeh ôh. Anăn yơh, drei ƀuh jih klei anăn si ngă kơ klei Yuăn klin luar. Yuăn klin luar anei lĕ jing ñu lač anak Đêga čư̆ čhiăng drei ñu mâo tuôm mă ôh mnuih đăo, mục sư drei, mă mnuih tlĕ dăp, mă mnuih tlĕ huăk, mă mnuih pơčĭk čăm, ƀiădah aduôn ai arăng thâo jih leh. Msĕ snăn. Snăn yơh, drei ƀuh klei djŏ drei lĕ mă kơ ñu. Klei soh ñu anăn tuh kơ drei. Snăn yơh Phạm Thu Hằng ñu lač msĕ si ñu lên tiếng. Hoa Kỳ thiếu chính xác, thiếu minh bạch, thiếu nhất quán. Ih ƀuh yơh, klei ñu yơh anăn. Ƀiădah drei ƀuh mâo mâo klei djŏ sa tŭ mta ôh. Snăn yơh, hruê anei, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, arăng dưm ñu luật CPC, kơ klei čhĭ adei Siu Suôn, leh kơ klei ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei đăo Aê Diê. Snăn hruê anei Yuăn klin rŭng răng. Kơ klei Yuăn klin rŭng răng anei, Yuăn klin tuh ling khan lu boh ƀuôn êlan anak Đêga čiăng drei. Msĕ snăn. Snăn hruê anei, ñu tuh ling khan lu ih ƀeh dlai mơai ti xã Ea Pet, huyện Đăk Đoa, tỉnh Gia Lai. Snăn cộng sản ñu ba dưm ling khan. Yua ya ngă ti anôk mâo anak Đêga čư̆ čhiăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Ti anôk mâo klei gum guôp, tinăn yơh ñu lač čiăng mdlưh ñu, čiăng blah, čiăng mnah, čiăng mtuh. Snăn yơh jih klei anăn drei ƀuh amâo djŏ ôh. Snăn yơh klei djŏ drei ñu mă kơ ñu, klei soh ñu tuh kơ drei. Ƀiădah klei anăn drei thâo Amêrik jing pô phat kđi pă Mi, drei amâo huĭ ôh. Snăn yơh hruê anei Yuăn klin theo dõi quan tâm đặc biệt leh hlăm sổ đen của Liên Hiệp Quốc, của Hoa Kỳ leh. Snăn hruê anei Yuăn klin ñu čiăng mơai kơ klei ñu tlaih mơ̆ng sổ theo dõi quan tâm đặc biệt. Kyua ya ngă ñu čiăng kơ sự ngoại giao, bang giao, thương mại quốc tế, blei mnia hŏng rŏng lăn leh ngân hàng thế giới brei prăk kơ ñu, viện trợ không hoàn lại hàng chục tỷ đô la ñu čiăng snăk. Ƀiădah hruê anei Mi lač, Antony Blinken lač leh, Bộ Ngoại giao lač leh, amâo mâo lŏ bi hjul klei ih amâo mâo tŭ asăp, klei soh ih, klei ih jhat ƀai ih ngă kơ djuê ana Đêga ôh, hmei lŏ bi ktrŏ dơ̆ng. Kyua hdŭm klei lač ih amâo mâo thực thi, thực hiện ôh, knŏng tăng thêm klei soh ih amâo mâo lŏ bi dŭ ôh. Yua ya ngă snăn yơh, Yuăn klin rŭng răng snăk. Drei ƀuh leh, ñu khŏk ti anei, nao ti anăn phái đoàn ñu čiăng bi Mi lăm lui hdră bĭn CPC. Nao akâo kơ Tòa Thánh Vatican, brei hriê ti Hà Nội, čiăng Mi lač kơ sự ngoại giao Cộng sản Việt Nam hruê anei rất tốt, ƀiădah Mi amâo lač snăn ôh. Leh nao ti ala čar Mi lu blư̆, čiăng bi Mi lăm lui klei jhat ƀai ñu, klei soh ñu, Mi amâo lăm lui ôh, Mi lač leh. Amra lŏ bi ktrŏ hĭn kyua lu mta ih dôk ngă jhat snăn. Snăn yơh jih jang drei kăp dlăng klei jhat ƀai knŭk kna Cộng sản Việt Nam, klei ñu ktư̆ juă drei, klei ñu plah mă lăn ala djuh drei, klei ñu kăm khă đăo Aê Diê, klei ñu bi mdjiê drei kăp dlăng. Ti anăp anei, aduôn ai srăng xử lý ñu si ngă Liên Hiệp Quốc mă bruă ñu snăn drei thâo. Snăn ti anei mông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đing hmư̆ sa.